Bagus juga nih lokasinya, situasi pulau sekarang. Boleh nih buat syuting film action. Ntar malam mesti gua meetingin dulu nih sama anak-anak buat bikin konten di daerah satu pulau. Coba gua ambil gambarnya dulu ah. Gua kirim di grup nih. Sekalian bikin undangan rapat nanti malam. Balik dah, udah sore. Bocah belum pada dateng, Ren? Belum tuh, Dian. Gimana sih ini? Kan udah malam nih, Ren. Udah jam berapa nih? Ini malam kita harus meeting. Ya lu jangan marah-marah sama gua, Jun. Abang-abang sih lu sutradara. Ah, saya mau marah-marah sama lu. Salah tanggap lu, mah. Lu mau pengen ngetep gua dah pokoknya lu mah. Is the best lu. Nih, si Roy kemana si Roy nih? Roy, si Mamat. Tuh, si Anu lagi tuh. Si Doer tuh. Si Culai. Kemana tuh bocah tuh? Bukannya lu udah share, John, di grup? Emang sih, Red, gua udah share di grup. Cuma kemarin-kemarinnya pada kendor nih, Red. Jangan giliran gajian doang lu, pada nanyain gua mulu lu. Giliran rapat tau lu. Pada kagak dateng lu. Ini kita mau bikin konten nih. Gua mah, John, meeting kapan aja gua siap. Yang penting kumpulnya di warung gua, John. Ah, bisa aja lu, biar dagangan lu laku ya? Ya iya, John, biar warung gua lancar. Udah sini lu, keluar. Duduk situ. Nah, sekarang nih gua mau nelfon si Roy dulu ya. Iya, John. Oh, Roy. Gimana sih ente ya? Gua ajak rapat ini malam. Udah kemarin lo. Ke pos biasa, pos warung ready. Yo, jangan lama-lama. Red, gue pelajarin Red, gue mau bikin film action. Tuh, perang lu nanti tuh, dialog yang begitu-gitu tuh. Apa John? Sorry John, gue tadi boros banget loh, gue pulang buang air mulu John. Lokan lu, lah apa-apa lu, telepon-telepon mulu lu. Itu juga John, gue angkat telepon lu, gue lagi di kamar mandi, gue lagi berak. Belum jadi artis aja lu, udah berak-berak lu. Duduk situ lu. Nih, skenario-nya buat besok, lu pelajarin nih. Mau bikin konten apa, John? Film action, lu bisa bela diri kan? Bela diri. John, bela diri apa, John? Buset, lu berdiri. Berdiri lu. Red, belain Red. Belain apa, John? Wah, gila lu. Lu mau berdua pada bego lu. Gaji doang lu pada gede lu. 800. 800 juga lu bayarin nyicil, John. Maling kurang jigo. Lu, duit jigo aja lu pakai tutung sama gua. Red, dengar lu, udah paham lu tuh. John, gua ini mah nggak bisa, John. Ya ilah lu, dibang peran begini doang gua lu. Emang peran apa nih? Lu berak, lu buka celana nih, buka celana, terus lu berak, lu jatuh di situ. Maka itu gua nggak mau. Masa gua jatuh di tai gua sendiri sih, John? Gak ilah ya, Red. Ini mah cuman acting, Red. Lagi tai gua bukan tai lu, Red. Tai siapa? Tai si Roy. Ya, sama saya gua tai-tai juga. Iya kan lagi mules-mules, Red. Nih, terus terang nih, Red. Gua mau ngambil gambarnya ini di satu pulau. Itu suasananya saya tuh udah mantep banget tuh pokoknya dah. Makanya lu kok kasih peran begini, Red. John, nggak ada peran yang lain apa, John? Peran lainnya gua gimana lu mau? Maksud gua, John, enakan tuh di pinggir setu, makan bakso, sama minum air es dah. Sudah, lu mau makanan mulu, gegarasan mulu lu mah. Lu udah pelajarin belum tuh? Pelajarin apaan, John? Ujung buset. Itu dialog yang lu pelajarin. Loh kok ini nggak ada yang sama seperti usulan si Redi, John? Terus mau lu gimana? Gue setuju tuh yang itu, yang si Redi. Kita ini mau bikin konten, bukan nama piknik. Lu berdua cuma mikirin gegarasan doang lu. Ya, sekarang kita balik lagi ke topik pembicaraan yang tadi. Ini kita kan mau bikin film action. Paling nggak nih kan lu pada bisa mukul mah nendang. Roy, gua mau lihat gaya lu cara memukul. Boleh, John. Siapa takut artis action. Ujuk, kapan mukulnya lu? Pemanasan dulu, John. Lu kayak cacing bisa dah. Coba gue lihat cara mukul lu. Mana gak bisa lu, tampang doang serem lu. Ren, cara kirain lu, cara lu mukul. Gua, John? Iya, lu. Oke. Lihat, John, nih. Bukan telur lagi, John, tuh. Udah netes. Udah, ragain. Kapan mukulnya lo? Dulu, John. Kencengin ini dulu, John. Kalau nggak dikencengin, kendor, John. Udah mukul. Ya ilah. Udah. Sama aja lo masuk lo. Ya ilah lu berdua ya. Bagaimana gua mau bikin film action? Gaya mukul lu aja kayak si Siska, kayak si Tepani, kayak si Wulan. Ya ilah. Udah sekarang gini dah, gua mah. Nanti aja dah di lapangan tuh gua ajarinnya. Sekarang begini intinya nih. Syuting, bikin filmnya hari Minggu. Pokoknya lu harus pada hadir nih. Lu kagak hadir, tahu sendiri lu pada lu. Masalah bukan apa, lokasi tuh gua udah bayar. Izin udah turun nih. Siap, John, gua hadir, John. Jangan ngomong doang. Siap, John, gua juga hadir. Awas lu, pada kagak hadir lu. Iya. Udah, berdua lu pacarin tuh skenario-nya. Oke, John, siap. Jangan besok gua cut-cut mulu. Mana si Roy sama si Redi ya? Ya ilah, nyeksa banget gua dah. Masa saudara disuruh nungguin begini? Ah, panas banget lagi. Padahal mantep banget ini buat syuting. Perubahannya satu pulau gratis banget. Jadi cakep begini ya. Aduh, nyari bocah dulu dah. Sebelah sono kali nih. Pada kemana tuh bocah? Buset deh. Nyeksa banget sutradara kalau begini ya. Jin, lu mau main film gua nggak? Bikin konten. Ntar lu gua bayar. Buset, bantu lu pakai ngomong duit banyak lu. Udah main-main seputaran. Ntar gua ajarin gampang. Udah ajak main film kagak mau lu. Mau ngetop gak lu? Bakal maju nih channel gua lo begini nih. Culai, Ciroy, Ciredi, Mamat ah, cuma pada ngomong doang segakul. Ngomong mau dateng. Konten. Udah siapin cerita-ceritanya. Gua kuat ah. Ah, gua tetap semangat. Pokoknya nih Joker sampai kapanpun gua bela-belain harus maju nih Joker. Tanpa ada putus asa pokoknya. Udah ah, gua pulang aja ah. Mana sutradara ini? Katanya syuting di sini. Kemana ini ya sutradaranya? Masa gua yang datang duluan ini, yang harus nungguin dia? Wah, jangan-jangan dia tidur nih. Ah, gua telepon dulu dah. Halo, Pak Sutradara. Jadi nggak ini syuting? Saya udah di lokasi nih, Pak. Gua tadi nungguin lu kelamaan. Nah, terus jadi nggak? Batal, udah. Batalin aja, nggak jadi hari ini syuting. Ya, saya udah di lokasi ini. Ah, kelamaan lu. Gua nungguin berjam-jam situ, mondar-mandir. Gua sampai kepanasan. Sabar, Pak Sutradara. Yang namanya bikin konten mau harus sabar kita. Emang gua makan sabar kalau gua nungguin berjam-jam. Dan jadi ceritanya gimana? Nggak jadi nih syuting? Batal. Buset. Ah, ini telepon. Pak Sutradara ngambek nih kelihatannya. Hah? Udah dah, gua balik aja dah. Kacau nih. Tadi siang kemana lu? Emang kemana? Ya kan syuting ready di satu pulau. Roy, gua ada kerjaan di Pasir Putih ngecat. Untung lu nggak kesono, sutradaranya ngambek. Ngambek apa emangnya? Tadi gua kesono, Red. Gua pikir dia belum nyampe. Gua telepon kan dia. Kayaknya marah dia. Sampai dia bilang batal. Gitu, Red. Langsung dimatiin telepon gua, Red. Waduh, repot ini Bang Roy. Oh, dia saudaranya. Oh, gimana ini Bang Roy? Habis mau gimana, Rik? Udah kurang ajar lo. Tadi kemana lu, Ren? Kuli saya pecat. Lu juga, Roy. Datang pakai telat lu, nyeksa gua lu. Gua sampai kepanasan nungguin lu. Ngajar lu. Habis gimana tadi? Saya kesana jalanan macet. Udah lu, jangan pada banyak alasan lu sama gua. Udah Pak Su, jangan marah-marah dulu. Udah sini. Duduk aja, duduk sini. Duduk. Terus mau makan apa? Saya udah ngakuin kesalahan saya. Ngopi ya, ngopi. Rokok. Tabak. Terus sana jalan sana. Beret, beli Red. Bisa ngambil hati gua tuh bocah. Mau dia dago-dagorin tuh, gua benar marahin tuh bocah. Kurang ajar banget. Tapi kebenaran juga sih gua lagi lapar. Red, lu punya duit ya, Red? Nggak punya. Sama, gua juga nggak punya. Nah, sekarang gini aja. Biarin dia nungguin, kita tinggal, kita pulang. Dia nungguin sampai pagi. Ya. Yuk, Red. Kabur, Red. Set. Udah lama banget ini gua nungguin kayak. Set. Udah 2 jam gua nungguin. Ya ilah. Syuting kagak jadi, ditraktir kagak jadi. Apes banget gua dah. Action. Ya bener lah. Action. Mau makan apa? Tapi tawa. Bentar lagi. Pokoknya gua tetap semangat, gua perjuangin dah channel gua nih, Joker. Pokoknya harus mantep dah. Pokoknya gua harus semangat, Joker harus tetap ada sampai kapanpun. Pokoknya apa sih? Gua pulang kan gua bilang kemarin malam ini mau meeting. Nih ada apa? Jadi ada. Bukan ada jatuh. Action. Bukannya lu udah bukannya lu udah Rumah John. Mau jadi meeting kapan aja gua siap. Juga John, gua angkat telepon lu, gua lagi berenang kamar mandi. Action. Juga John, lu lagi nelpon. Action. Juga John, gua lagi. Lu jangan mata Ya kenapa kita lagi berhadapan? Hebat kamu, Mat. Patrolar ini. Coba ya. Gua mau bikin film konten. Ya, konten. Iya, kok ya. Siapa yang mau ngomong? Apa? Action. Tuh lu pelajarin tuh berdua skenario-nya. Ribet beneran skenario. Bang, ribet lu kencengnya. Skenario. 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 Oke.